على إبراهيم شفاء جميعا ولا تنام علم وتعلم تذكر نية الفرج المسلمين إلى حضرة النبي الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن يألف ويؤلف. يألف الناس وتألفه الناس لحسن خلقه وحسن سمته. أما المنافق لا يألف ولا يؤلف. وقد قال صلى الله عليه وسلم: شر الناس من تركه الناس اتقاء شره والعياذ بالله. نعم. ولهذا يقول سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه: حسن التودد إلى الناس نصف العقل. هذا قول سيدنا عمر، وبعضهم رفعه حديث إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. في الحديث: مداراة الناس صدقة. ما معنى مداراة الناس صدقة؟ أي ملاطفة الناس بالقول والفعل. لما تلاطفهم تعاملهم بلطف، تتكلم معهم بلطف، هذه صدقة منك إليهم، هذه صدقة منك إليهم. نعم. ومن مداراته صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان لا يذم طعاما. إذا جاء له بطعام إن شاء أكله، إن عجبه أكله، ما عجبه تركه. لم يذم طعاما قط صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولم ينهر خادما قط صلى الله عليه وسلم. سيدنا أنس قال: خدمته 10 سنوات ما نهرني ولا عاتبني قط صلى الله عليه وآله وسلم. ولم يضرب امرأة قط صلى الله عليه وسلم. من مداراته لم يضرب امرأة قط. وما هي المداراة؟ ترك الدنيا لأجل الدين. هذه مداراة. المداراة عكس المداهنة. المداهنة مذمومة. ترك الدين لأجل الدنيا هذا مذموم. المداراة محمودة. فلهذا يقول صلى الله عليه وسلم: المداراة نصف العقل. وفي رواية 19 العقل في المداراة. فعليك بمداراة الناس حتى تحوز رضا رب الناس ورضا الناس. فإذا أنت داريتهم، فلهذا قيل: دارهم ما دمت في دارهم. ما دمت في هذه الدار فأنت في دار البوار، فلا بد أن تدارهم، لكن لا على حساب الدين. ما هو على حساب الدين تقول: لا أنا بسكت ساكت، الناس يفعل منكر أنا بسكت ساكت. مداراة لا. بتجلس الاثنين يغتابون، بتجلس بس مع الغيبة والنميمة تقول أنا مداري. لا، هذا حرام. على حساب الدين لا يجوز. في غير الدين بتداري لا بأس. واحد أساء إليك بتتجاهل عنه، هذه مداراة. ما بترد على إساءته، هذه مداراة لا بأس. هذه مداراة محمودة. وعكس المداراة المداهنة، بذل الدين للدنيا. أما المداراة بذل الدنيا للدين. الله يرزقنا من العقول أوفرها، من الأنام أصفاها، من الأعمال أزكاها، من الأخلاق أطيبها، بجاه حبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al-mu'min ya'laf wa yu'laf. Seorang yang beriman itu akan mengakrabi orang lain. Dia akan mudah akrab dengan orang lain, dan orang lain juga akan mudah akrab dengan dia. Kenapa? Karena akhlaknya baik. Jadi orang mukmin itu akhlaknya baik.
tingkah lakunya baik, sikapnya baik. Orang munafik kebalikannya. Orang munafik itu nggak bisa ngakrabi orang lain, dan juga orang lain juga susah mau akrab dengan dia, ya karena itu kelakuannya buruk. Makanya disatakan oleh Nabi Muhammad SAW, syarrun nas man tarakahun nas ittiqa asyarri. Seburuk-buruk orang adalah orang yang dijauhi oleh orang lain karena takut akan kelakuan dia yang buruk. Makanya Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, husnu tawaddud ilan nas nisful akal. Perilaku yang baik kepada orang lain, maksudnya berusaha ngakrabi dengan orang lain, itu nisful akal, separuh dari akal. Anda bermuamalah baik dengan orang sehingga orang senang dengan Anda, itu separuh dari akal. Juga dikatakan mudaratun nas shadaqah. Bermuamalah dengan lemah lembut dengan orang lain itu merupakan sedekah. Jadi Anda berinteraksi dengan lemah lembut pada orang lain, sikap Anda lemah lembut, cara bertutur kata Anda lemah lembut, itu termasuk sedekah. Bahkan ucapan ini dikatakan ini hadis marfu, hadis yang dinisbatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudarah itu adalah kita mengorbankan agama kita sabar, berperilaku baik dengan mengorbankan dunia kita demi agama kita. Itu adalah mudarah. Kebalikannya mudahana. Mudahana itu mengorbankan agama demi urusan dunia. Salah satu bentuk lemah lembutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu bentuk mudarahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah menghina makanan sama sekali. Disuguhi orang makanan, kalau beliau senang, beliau makan. Kalau beliau kurang suka, beliau tinggalkan. Tidak pernah dikomentari. Beliau tidak pernah mengomentari makanan. Ini salah satu bagaimana sikap baiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga Nabi Muhammad SAW tidak pernah membentak pembantu. Sayyidina Anas berkata, aku dari kecil khidmat ke Rasulullah SAW. Aku tidak pernah diucapkan oleh Nabi, kenapa kamu nggak melakukan ini? Kenapa kamu nggak melakukan itu? Tidak pernah Nabi berkata seperti itu kepada aku. Jadi tidak pernah menghardik atau menyalahkan pembantu. Salah satu bentuk mudarahnya Nabi Muhammad SAW. Dan juga salah satu lemah lembutnya Rasulullah SAW, beliau tidak pernah memukul perempuan sama sekali. Nah, inilah akhlak yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Makanya selama kita di dunia ini kita harus mudarah. Dikatakan darihim madum tafidarihim. Darihim, mudarahlah kamu dengan mereka. Makanya orang-orang di dunia ini madum tafidarihim, selama Anda hidup di dunia ini. Karena ya seperti inilah, kita hidup di dunia ini harus ada yang kita korbankan. Makanya hendaknya yang kita korbankan adalah urusan dunia. Kita mengalah dalam urusan dunia, tapi jangan sekali-kali mengalah dalam urusan agama. Ada orang melakukan mungkar, kita diam, sudahlah, biar nggak terjadi keributan, lebih baik kita diam. Nah, ini salah. Ada orang menggunjing di depan Anda duduk di majelis tersebut, Anda diam, agar sudahlah biar nggak jadi rame, biar nggak tambah rame. Ya ini salah. Ini namanya Anda mengorbankan agama. Anda mengalah dalam urusan agama. Tapi yang dimaksud di sini adalah kita mengalah dalam urusan dunia. Ada orang mengganggu Anda sabar, ya sudahlah, lupakan, nggak usah dibahas. Ada orang membuat citra Anda buruk, ya sudahlah, Anda maafkan, Anda relakan. Inilah yang dimaksud dengan mudarah. Semoga Allah SWT memberi kita akal yang sempurna. نعم. حسن التودد إلى الناس نصف العقل، لأنه يلين القلوب الغليظة ويجلب المحبة
قيل لبعض الناس بما اكتسبت محبة الناس؟ فقال بلين الكلام وبذل السلام. لين الكلام وبذل السلام، أي خفض الجناح وبذل السلام، كما قال عليه وعلى آله أفضل الصلاة والسلام: لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا، ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ افشوا السلام بينكم. الأمر الثالث قال: وترك ما لا يعنيني، لا أخوض فيما لا يعنيني. أمر لا يعنيني لا أدخل فيه، لا تكون فضولي. الفضولي هذا مبغوض عند الناس وعند رب الناس. لا تكون فضولي تتسمع لكلام ناس ما بغوك تسمع، لا تتسمع. لا تكون تدخل تأتي مجلس أو دعوة أنت غير مدعو إليها، أنت فتكون مبغوض عند الناس. لا، كن عزيز النفس زاهدا عما في أيدي الناس، بيحبك الناس حينئذ. فالتودد كثيرة فوائده. ليس هذا توددك للناس من ضعفك، لا، بل يدل على قوتك. ألا فإن المتودد عاقل، يكسب قلوب الناس بلا مال. فإذا أردت أن تعرف علامات العقل تعرفها في تودد العبد. إذا عرفت أنه متوددا إلى الناس متواضعا للناس، ذاك علامة كمال عقله. وإن قل علمك قل مالك، لكن بملاطفتك مع الناس وحسن أدبك يحبك الناس. ماشي عندك مال ولا عندك علم، حتى ماشي مال ولا علم، يحبك الناس. لماذا؟ لأنك اقتديت بسيد الناس محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إمام الشافعي رضي الله تعالى عنه قال: ما ناظرت أحدا إلا وأحببت أن يوفق ويسدد، أن يظهر الله سبحانه وتعالى الصواب على لسانه، فأبى الله سبحانه وتعالى إلا أن يخرج الصواب على لساني، لكن ما يضمر الشر لمن يناظره. دحين لما واحد يناظر واحد بغى يهينه قدام الناس، ونعاد بأمام السوشيال ميديا بغى يفضحه أمام الناس والعياذ بالله. سيدنا علي زين العابدين شتمه أحد، سبه أحد أمام الناس، فقال له: يا أخي إن كنت صادقا فالله يغفر لي، وإن كنت كاذبا فالله يغفر لك. هذه أخلاق السلف الصالح رضي الله تعالى. وهكذا كان سيدنا عبد الله بن المبارك يسافر معه من الناس للحج كثير، وهو ينفق عليهم، ومع هذا يقوم بخدمتهم بنفسه. بهذه لن تملك القلوب بالمال، لكن تملك القلوب بالخلق الحسن، بالتودد وبالمعاملة الحسنة. فمن لم يحسن معاملة الخلق لم يحسن معاملة الخالق أبدا. فحسن التودد وحسن الخلق يجلب لك المحبة ويطفي نار العداوة. حتى لو كان في حد في قلبه شيء عداوة عليك تذهب تلك العداوة. والله يجعل قلوبنا مفتحة للأخلاق الحسنة، كما كان صلى الله عليه وسلم يحسن المعاملة ويتبسم ويحسن الكلام مع الكل، حتى مع من أساء إليه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلهذا يقول صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. الله يحسن أخلاقنا ويوسع أرزاقنا ويملي من الحلال أيدينا بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Tadi dikatakan oleh Sayyidina Umar, husnul tawaddud itu nisful akal. Husnul tawaddud ilan nas nisful akal. Cara mengambil hati yang baik, mengambil hati orang lain dengan akhlak yang baik itu sebagian dari akal. Jadi
kita berusaha mengambil hati orang lain, berusaha menjaga perasaan orang lain, itu akan bisa melunakkan hati yang keras. Orang sikapnya keras kepada Anda, bisa Anda lunakkan dengan ini. Berusaha mengambil hatinya dengan cara yang baik, berusaha lemah lembut dengan dia, dan mengambil hati orang lain. Berusaha mengambil hati orang lain itu juga bisa mendatangkan rasa cinta kepada Anda. Jadi Anda berucap dengan tutur kata yang lemah lembut. Anda selalu menyapa lebih dulu, Assalamualaikum. Ini salah satu husnul tawadud, salah satu bentuk mengambil hati orang lain. Niscaya dengan ini Anda akan mendapatkan perhatian, Anda akan mendapatkan rasa cinta dari orang lain. Anda akan disegani dan Anda akan dicintai oleh orang lain. Jadi makanya Nabi Muhammad SAW bersabda, "Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala syai'in idza fa'altum tahabbtum, ufshus salam." Kalian tidak akan masuk surga sampai kalian beriman, dan kalian tidak akan beriman sampai kalian saling mencintai. Akhirnya Rasulullah berkata, apakah kalian mau saya beritahu sesuatu yang ketika kalian lakukan maka kalian akan saling mencintai? Akhirnya para sahabat berkata, iya ya Rasulullah. Kata Rasulullah, ufshus salam, semarakkanlah salam. Ketemu orang Anda yang memulai assalamualaikum. Ini bagian dari husnul tawadud, bagian dari cara kita mengambil hati orang lain. Dan inilah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang kedua adalah, jadi seseorang dikatakan, dengan apa? Ditanya, dengan apa Anda bisa mendapatkan hati orang lain? Bagaimana Anda bisa dicintai orang lain? Kok bisa? Apa resepnya? Dijawab 3 hal. Yang pertama, linul kalam, tutur kata yang lemah lembut. Yang kedua, badlus salam, sebagaimana tadi dijelaskan oleh hadisnya Nabi Muhammad SAW. Apa? Memulai, kalau ketemu mulai mengucapkan salam. Yang ketiga, tarku ma la ya'nini, meninggalkan hal yang gak penting buat saya, gak kepo dalam urusan orang lain. Jadi orang yang fuduli, orang yang selalu kepo dengan urusan orang lain, itu istilahnya fuduli. Selalu sibuk dengan hal-hal yang gak penting, itu namanya fuduli. Orang fuduli itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibenci oleh manusia. Ada orang ngobrol, dia nguping, sedang ngobrol apa? Ini namanya fuduli. Anda sibuk dengan hal-hal yang gak penting buat Anda. Anda ada undangan, Anda diundang, Anda ikut hadir. Ini namanya fuduli. Ngapain Anda nggak diundang kok ikutan hadir? Ini namanya orang fuduli. Ini Anda bisa dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibenci oleh orang lain. Dan juga bagian dari tawadud kepada orang lain adalah Anda tidak tamak dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Tetangga Anda mempunyai apa, ya sudah, bersyukurlah tetangga Anda punya harta tersebut. Tetangga Anda punya apa, Anda harusnya ikut bahagia. Jangan sampai Anda tamak ingin mendapatkan apa yang dimiliki oleh orang-orang yang berada di sekitar Anda. Ini bisa menjadikan akhlak Anda buruk dan Anda akan dijauhi oleh orang lain. Jadi Anda berusaha ramah terhadap orang, Anda berusaha mengambil hati orang lain. Itu tidak menunjukkan bahwa Anda orang yang lemah, tapi sebaliknya, itu menunjukkan Anda orang yang berakal sempurna. Salah satu ciri bagaimana orang berakal sempurna, Anda kalau mau tahu orang ini akalnya sempurna apa enggak, lihat bagaimana dia bersikap dengan orang lain. Apakah dia berusaha baik dan mengambil hati perasaan orang lain. Kalau iya, berarti ini tandanya orang yang diberi akal sempurna oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun Anda nggak punya ilmu, atau ilmu Anda cuma sedikit, meskipun Anda miskin, Anda nggak punya harta kecuali sedikit, tapi kalau sikap Anda baik, perilaku Anda baik, berusaha jaga perasaan orang, berusaha ngambil hati orang, niscaya Anda akan dicintai oleh orang-orang di sekitar Anda. Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, aku tidak pernah debat dengan orang lain kecuali aku berharap
kebenaran itu berada di teman debatku. Berbeda dengan orang zaman sekarang. Kalau debat dengan orang lain justru malah dia ingin merendahkan orang yang dia debat. Apalagi kalau di live di media sosial menjelek-jelekkan orang yang diajak debat. Ini salah. Imam Syafi'i dulu justru ingin menunjukkan bahwa semoga yang diajak debat itu dia yang benar. Tapi subhanallah kata Imam Syafi'i, Allah SWT enggan kecuali menampakkan kebenaran di tanganku. Ini karena saking tulusnya Imam Syafi'i dalam apa? Dalam urusan diskusi ilmiah. Jadi ini bentuk dari mulatofahnya, bentuk dari apa? Husnul tawadudnya Imam Syafi'i yang seharusnya kita contoh. Sayyidina Ali Zainal Abidin radhiyallahu taala anhu. Beliau dicaci di hadapan orang. Akhirnya apa jawaban beliau? Kata Sayyidina Ali Zainal Abidin, kalau ucapan kamu benar, kalau cacian kamu benar, ya semoga saya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau cacian kamu salah, tuduhan kamu salah, ya semoga kamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah, tidak usah memperpanjang, beliau tidak memperpanjang masalah. Beliau merelakan merelakan urusan dunia beliau dan berusaha menjaga perasaan orang lain. Sayyidina Abdullah bin Mubarak radhiyallahu taala beliau haji bersama rombongan bareng-bareng. Beliau yang menafkahi teman-teman rombongannya. Dan beliau juga yang khidmat bantu ngurusi urusannya rombongannya. Ini bentuk khusus tawadudnya Sayyidina Abdullah bin Mubarak radhiyallahu taala. Jadi hati itu tidak bisa ditarik dengan harta atau dengan kekuasaan. Hati yang tulus ya, tapi hati itu bisa ditarik dengan akhlak yang mulia, dengan sikap yang baik, sikap yang lemah lembut. Itu yang akan bisa mencakup hatinya orang lain. Dan barang siapa yang tidak bisa bermuamalah baik dengan makhluk, maka niscaya dia tidak akan bisa bermuamalah yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbaikilah sikap kita dengan orang lain, niscaya akan baik urusan kita dengan orang lain. Meskipun terjadi permusuhan, meskipun ada benih-benih permusuhan antara Anda dengan orang lain, kalau Anda bersikap baik, niscaya benih permusuhan itu akan hilang. Dan bagaimana Nabi Muhammad SAW dulu dalam husnul tawadudnya, beliau akhlaknya baik, selalu tersenyum kepada siapa saja, wajahnya terlihat sumringah terhadap siapa saja, tidak pernah cemberut. Makanya disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamah, sedekat-dekatnya kalian majelisnya nanti, orang yang paling dekat majelisnya dengan aku di hari kiamat, siapa? Ahasinukum akhlaqo, orang yang paling baik akhlaknya di antara kalian. Mereka lah orang yang nanti majelisnya paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وحسن السؤال نصف العلم. لما تسأل بعبارة لطيفة مختصرة واضحة بأدب، هذا نصف العلم. وتسأل في الوقت المناسب. وتسأل في وقت ما هو مناسب. إنسان مستعجل عندك سؤال، أنا عندي سؤال، هو مستعجل، ما هو مناسب هذا. لأن السؤال وسيلة للوصول إلى العلم. فالسؤال إذا تريد ما فهمت شيء تسأل. فمن الحياء المذموم أنك تجهل شيء في الدين أو في العلم وتستحي أن تسأل، هذا حياء مذموم. الحياء محمود على كل حال، إلا فيما إذا كان بسبب يفوتك شيء من الخير أو تقع في شيء من الشر، هذا حياء مذموم. نعم، إذا أردت أن تختصر لنفسك الوصول للعلم الصحيح فعليك بحسن السؤال. أحسن ولا تفهم غلط؟ سمعت الكلام لكن فهمته غلط، هذا هو الغلط. لكن سألت إيش معنى هذا، أنا ما فهمت. تفهم الفهم الصحيح. فالمصيبة الآن قد يسمع الإنسان كلام ولا يسأل، يفهم فهم غلط، بعدين يبلغ غلط.
يكون مسلسل بالغلط بعدين. فقد قال صلى الله عليه وسلم إنما شفاء العي السؤال، الجهل يعني. إيش شفاء الجهل؟ السؤال، كما ورد في بعض الآثار: العلم خزائن وإيش مفتاحها، ومفتاحها العلم، مفتاحها السؤال. نعم، مفتاحها السؤال. نعم. فإذا ما فهمت تسأل، إذا ما علمت تسأل. المصيبة يقول تعرف؟ نعم أعرف. فهمت؟ نعم. هو ما هو فاهم ولا هو عارف، هذه مصيبة. فيتركونك الناس لأنك تتظاهر بالعلم وأنت جاهل. لكن يقول أنا ما فهمت، فهم بتحصل الناس يفهمونك. أنا ما علمت، بتحصل الناس يعلمونك. لكن تتظاهر بالعلم ما حد بيعلمك. فحسن السؤال نصف العلم، قال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه. ألا؟ نعم. فلكن السؤال يكون بإخلاص، السؤال للفائدة لا للإفحام والعياذ بالله. تشوف وقت مناسب، ما هو وقت شغل من تسأله، مستعجل لا تسأله، تعبان لا تسأله، به ضيق مهموم لا تسأله، ما هو مناسب هذا الوقت للسؤال. تتحين الوقت المناسب للسؤال حتى تجد الجواب المناسب. فلا تشوش على نفسك ولا تشوش على غيرك. نعم. وتسأل بالأهم فالأهم. ما هو يسأل أشياء مهمة يسأل عنها، وأشياء مهمة ما يسأل عنها. الأهم فالأهم. تسأل بأدب، بصوت منخفض، بلطافة. إذا هو يتكلم لا تقاطع الكلام، خلوا ينهي الكلام. كثير ناس يدخل في الكلام وأنا في أثناء الكلام هو يدخل في الكلام، هذا من سوء الأدب. ولا تظهر نفسك أنك متعالي هكذا، لا، بل اظهر تواضعك لله، واحسن الاستماع، وانصت جيدا حتى تفهم الكلام، ثم تسأل لا لمجرد العلم، لا للعمل. تسأل للعمل حتى تعمل بما تعلم. نعم. والله يرزقنا وإياكم حسن السؤال. لابد أن يكون السؤال بنية صادقة، حينئذ ينتفع السائل وينتفع المسؤول. فإذا علم المسؤول أن السائل لا يسأل إلا لإثارة فتنة أو بدعة، فلا ينبغي أن يجيبه أمام الناس، بل يتركه حتى يخلو به عن الناس، يعطيها الجواب المناسب. لأن بعض الذي يسأل يريد أن يثير بدعة أو فتنة بين الناس، فلا ينبغي أن يجاب أمام السوشيال ميديا، بل يدعى على خلوة فيجاب على سؤاله حتى لا تنتشر البدعة والفتنة بين الناس. الله يوفقنا وإياكم في طلب العلم على سنة حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويرزقنا كمال العقل وكمال الشفقة بأنفسنا وبالمؤمنين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Juga lanjutan dari ucapannya Sayyidina Umar, wa husnul su'al nisful ilm. Bertanya yang baik, pertanyaan yang baik itu separuh dari ilmu. Karena soal itu bisa memancing jawaban, bisa memancing ilmu. Dengan bertanya, Anda akan mendapatkan ilmu. Tapi dengan catatan, husnul su'al, pertanyaan yang baik ditanyakan dengan cara yang baik. Anda tanya dengan adab, dengan tata krama, itu nisful ilm. Tapi juga perlu diperhatikan di waktu yang pas. Bukan orang lagi menjelaskan, sibuk menjelaskan, Anda tanya. Orang buru-buru, Anda tanya. Ini waktunya nggak pas. Jadi bertanya itu perantara untuk mendapatkan ilmu. Kalau Anda tidak paham, ya tanya, jangan sampai malu. Sebagian orang hadir pengajian, dia tidak paham, dia malu untuk bertanya. Ini sifat malu yang salah, malu yang tercela. Jadi sifat malu itu semuanya baik. Anda punya rasa malu itu baik, tapi ada rasa malu yang tercela. Apa itu? Rasa malu yang bisa menjadikan Anda terhalang dari kebaikan atau tertimpa keburukan.
Gara-gara malu kok Anda sampai seperti itu, ya ini malu yang buruk. Sisanya malu itu baik. Sifat malu itu sifat yang baik. Jadi lebih baik Anda bertanya. Kalau Anda tidak paham, lebih baik Anda bertanya daripada Anda nanti mempunyai pemahaman yang salah. Jadi yang jadi masalah saat ini, yang jadi musibah saat ini adalah orang hadir pengajian misalnya atau mendapatkan informasi dan informasinya salah. Dia tidak mau bertanya. Akhirnya dia menyampaikan informasi yang salah tadi. Akhirnya nyebar pemahaman yang salah tadi. Ini bisa menyesatkan orang banyak. Makanya nanya, jangan pernah malu untuk bertanya ketika Anda tidak memahami sesuatu atau ragu dalam memahami sesuatu. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Innama syifa'ul ai as-su'al." Sesungguhnya hanya saja obat dari kebodohan itu adalah bertanya. Kalau Anda merasa tidak paham, ya tanyakan. Anda tidak tahu, merasa tidak tahu, ya tanyakan. Juga dikatakan al-ilmu khazain. Ilmu itu adalah gudang harta. Kuncinya apa? Miftahuha as-su'al. Kuncinya adalah bertanya. Jika Anda ingin mendapatkan gudang hartanya ilmu, ya sering-seringlah bertanya. Jangan sampai Anda hadir pengajian, ditanya, sudah paham? Mandu-mandu, padahal tidak paham. Ini salah. Ditanya, kamu sudah ngerti caranya? Oh ya, ngerti. Padahal tidak ngerti. Ya ini salah. Dengan seperti itu Anda akan ditinggalkan orang lain karena merasa Anda sudah pinter, karena Anda sok pinter. Akhirnya tidak ada yang mengajari Anda. Akhirnya Anda tetap bodoh. Gara-gara sok pinter, akhirnya tetap bodoh. Jangan seperti itu. Kalau Anda menunjukkan bahwa Anda belum ngerti, oh ya saya nggak tahu caranya gimana ya. Oh ya saya belum paham masalah ini. Apa maksudnya? Niscaya akan ada orang yang mengajari Anda. Anda akan didekati dan diajari sehingga Anda menjadi orang yang lebih pintar. Jadi bertanya itu dengan niatan yang baik, dengan niatan ingin mengambil faedah, dengan niatan nanti kalau sudah tahu diamalkan. Ini niatnya dalam bertanya. Jangan niat untuk apa? Bertanya niatnya ingin menampakkan bahwa Anda pintar. Oh, tidak ada yang bisa nanya kecuali saya ini. Atau niatnya ingin apa? Menampakkan bahwa yang ditanya itu orang bodoh, tak ngerti. Ditanya-tanya yang jelimet-jelimet, ingin menunjukkan bahwa yang ditanya itu apa? Itu orang yang bodoh. Ini salah. Dan juga harus ngerti waktu. Orang lagi buru-buru, ya jangan ditanya. Nanti nyari waktu yang pas. Orang lagi sibuk dengan urusan apa, ya jangan tiba-tiba nanya. Nunggu momen yang pas. Orang lagi gundah gulana, lagi ada masalah, ya jangan ditanya. Nanti nunggu momen yang pas agar Anda mendapatkan jawaban yang pas. Dan tanyalah pertanyaan yang penting sebelum menanyakan pertanyaan yang kurang penting. Jadi yang lebih penting dikedahukan, ditanyakan. Jangan sampai menanyakan hal-hal remeh, tapi ada hal yang lebih penting lagi yang seharusnya Anda tahu tidak mau ditanyakan. Ini salah. Dan juga nanya itu juga harus dengan tata krama. Suara yang lemah lembut, jangan bentak-bentak, jangan mencicil. Dan juga ucapan yang baik. Jangan memutus ucapan. Kalau nanya sedang dijelaskan, jangan tiba-tiba diputus. Didengarkan dulu sampai selesai, baru kalau masih ada pertanyaan lanjutan ditanyakan. Jangan menampakkan bahwa Anda lebih baik daripada yang ditanya. Ini bagian dari adabnya bertanya. Bertanya dengan niatan untuk diamalkan, bertanya dengan niat yang tulus, ingin mencari ilmu. Ini salah satu tata cara dalam bertanya. Dan orang yang ditanya, ketika Anda sadar bahwa penanya ini niatnya dalam pertanyaan ini untuk sekedarnya berfitnah saja. Ada orang nanya pertanyaan aneh-aneh yang kalau dijawab bisa menyebabkan fitnah, maka jangan dijawab di hadapan khayalak ramai. Panggil dia, ngobrol secara berdua, jelaskan dalam secara dalam empat mata. Ini salah satu caranya. Kadang orang itu seperti itu, dia nanya tujuannya bukan untuk pengen tahu,
Dia ingin nyebar fitnah saja agar keadaannya semakin ramai. Nah, ini seyogyanya tidak dijawab di depan umum, tapi dijawab empat mata. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita ilmu dan mengajarkan kita ilmu sesuai dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan akal kita, dan semoga kita diberi rasa kasih sayang kepada diri kita dan orang lain. وحسن التدبير نصف المعيشة. حسن التدبير نصف المعيشة. يعني حسن التدبير يعني حسن التصرف، خصوصا في المال يحسن التدبير. فلم يدبر في المال بيفتقر ولا يدري. من أنفق من غير لا يدري افتقر وهو لا يدري. حسن التدبير في الوقت، ترتب أوقاتك، ما تضيع أوقاتك، لا، ترتب أوقاتك من صباحك إلى مساك، ترتب أوقاتك. نعم. فأوقاتك رأس مالك. أوقاتك رأس مالك، لأن هذه الأوقات هي العمر. عمرك أوقاتك، وأوقاتك رأس مالك، فلا بد ترتبه. حينئذ بترتاح وبتشكر على ذلك في المستقبل. أما من لم يدبر وقته ولم يدبر ماله ندم وخسر بعد ذلك في المستقبل. فلا بد أن يكون لك عندك شيء من حسن الإدارة، وهو التدبير في تنظيم الوقت، التدبير في المال، التدبير في شؤون البيت والمعيشة. لا بد يكون عندك ذلك. ليس الغنى بكثرة المال، كثير أغنياء ما عندهم تدبير وافتقروا بعد ذلك. إذا أنت تريد يدوم لك الغنى، يدوم لك الرخاء، فدبر معيشتك في أوقاتك في مستقبلك، حينئذ يدوم لك الغنى. فمن لم يعطى شيء من حسن التدبير افتقر وهو لا يدري. وكم من فقير ظنه الناس غني من الأغنياء، بماذا؟ بحسن التدبير. نعم. فالتدبير نصف العيش كما قال صلى الله عليه وسلم. التدبير نصف المعيشة. في التدبير. فليس الفقر من قلة المال، إنما الفقر من سوء التدبير. من سوء التدبير. إنسان فقير أو متوسط الحال بيتصرف تصرف الأغنياء، فيعمل زواج الأغنياء، بيفتقر وبيصير عليه ديون وبيندم. كل يمد رجله على قدر فراشه. إنسان راتبه قليل يرتب ذلك الراتب القليل بيتبارك، ينظم المصروف، يدخر، بيعيش براحة، ما بيحتاج إلى أحد أبدا. ولو كان واحد راتبه كثير لكنه مسرف بيفتقر وبيتدين، لأنه يعيش بلا ترتيب ولا تدبير ولا تخطيط، كما هو مشاهد اليوم. كثير مرتباتهم عالية ويأتي آخر الشهر كذو عليه ديون. عجيب. فالاعتدال في الإنفاق من حسن التدبير. تقدير من الضروريات على الكماليات، هذا من حسن التدبير. تعمل عمل وتدخر شيء للحاجة في المستقبل، لا بأس بذلك. فتنظيم وقتك، تنظيم عملك، هذا كله من حسن التدبير. حسن التدبير شيء مهم جم، لأنه يدل على عقل راجح، يدل على عقل راجح. وهكذا كان السلف الصالح رضي الله تعالى لو شاهدت أحوالهم تدلهم حسن تدبير. كيف كانت سيرة سيدنا عمر بن الخطاب، عمر بن العبد، كيف كانت سيرة خلفاء الراشدين، سيدنا علي، سيدنا أبو بكر، سيدنا عثمان، كلهم كانوا على حسن التدبير. كيف كان سيدنا يوسف عندما قال 7 سنين فيها الرخاء و7 سنين تأتي فيها شدة وقحط، فأحسن التدبير في ال7 سنين في جمع الطعام، ثم أحسن التدبير في ال7 سنين العجاف، حتى
أنقذ الله بسيدنا يوسف أمة كاملة من المجاعة ببركة حسن التدبير. ها بكذا غلط ببركة حسن التدبير. هذا فأحسن تدبيرك في أمورك يدوم لك الرخاء ويدوم لك العيش الهني. بمعنى ماذا؟ التفكر في العاقبة. حسن التدبير أن تتفكر في العاقبة، تنفق باعتدال وتتفكر في عاقبة الأمور، تعرف قدر ما عندك كما قال الإمام الشافعي: وفي نفسي التفضل، نفسي أتفضل، غير أني على قدر الفراش مددت رجلي. فإذا جمع لك الله سبحانه وتعالى حسن التودد وحسن السؤال وحسن التدبير فقد جمع الله سبحانه وتعالى لك العقل كله. الله يجعل لنا ولكم نصيب من عقلا وافرا وذهنا صافيا مرهفا، ويوفقنا وإياكم لاستماع الخير، ويجعلنا إياكم الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه بجاه حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والحمد لله رب العالمين. Lanjutan dari apa yang disampaikan oleh Sayyidina Umar, wa husnul tadbir nisful ma'isyah. Pengelolaan yang baik itu separuh dari modal hidup Anda. Jadi Anda punya uang dikelola dengan baik, itu bisa memudahkan hidup Anda. Itu modal utama, modal hidup Anda. Orang punya uang meskipun sedikit, kalau dikelola dengan baik, diatur dengan baik, tidak boros, juga tidak ngirit, itu Anda akan hidup dengan nyaman. Tapi orang meskipun kalau punya harta banyak dan dia tidak peduli, tidak tahu cara mengelola uangnya, maka dia akan menjadi miskin dan dia tidak tahu kalau dia miskin. Begitu juga dengan waktu juga perlu dikelola dengan baik. Jangan sampai waktu Anda disia-siakan begitu saja. Dikelola dengan baik, diatur dengan baik, mulai dari subuh, nanti apa kegiatannya, istirahat, nanti apa, sampai nanti malam. Dikelola dengan baik sehingga waktunya berkah. Karena waktu itu modal utama kita. Waktu kita itu ya umur kita. Umur kita itu ya waktu kita itu. Dan umur kita ya itu hal yang paling mahal. Kalau kita tidak atur dengan baik, ya nanti di kemudian hari kita akan menyesal. Kita akan menjadi orang yang merugi. Urusan rumah tangga, urusan hidup kita juga perlu tadbir, perlu diatur dengan baik. Jadi kaya itu bukan dengan banyaknya harta, tapi kaya itu dengan pengelolaan yang baik. Jadi orang miskin tapi pengelolaannya baik, uangnya dikelola dengan baik, itu dia akan tercukupi. Dia tidak akan kekurangan. Orang kaya raya, uangnya banyak, kalau tidak dikelola dengan baik, ya nanti suatu saat dia akan kekurangan. Jadi kemiskinan itu, kefakiran itu bukan dengan banyaknya harta atau tidak, tapi dengan pengelolaan yang baik, pengelolaan yang bagus. Jangan sampai jor-joran, orang fakir tapi biaya hariannya kayak jutawan. Ini beli itu, ya salah. Nanti akhirnya akan menjadi susah hidupnya. Bahkan Anda kaya sekalipun, Anda kaya raya, tapi nggak diatur dengan baik, ya juga Anda akan menyesal. Jadi ada istilah selonjorkan kaki Anda sebatas alas kaki Anda. Anda punya alas seluas apa? Ya seperti itulah selonjorkan kaki Anda. Maksudnya sebatas apa kemampuan ekonomi Anda? Ya seperti itulah Anda menginfakkannya, mengeluarkannya atau menggunakannya. Jangan sampai boros, juga jangan sampai ngirit. Orang yang gajinya kecil, ya sudah, gunakan sesuai dengan kemampuan gaji Anda. Orang yang gajinya banyak, ya diatur agar cukup, dan kalau Anda mau nabung tidak apa-apa. Jadi Anda punya tabungan, itu tidak masalah dalam Islam. Bukan sesuatu hal yang dilarang.
boleh, diperbolehkan. Kalau Anda ingin mengatur keuangan Anda, ada sesuatu yang ditabung, ini tidak masalah. Itu bagian dari tadbir. Dan juga kedepankan hal-hal yang penting dulu. Ini bagian dari husnul tadbir. Hal-hal yang pokok dulu, kebutuhan primer dulu Anda dahulukan. Sandang, pangan, papan itu didahulukan. Nanti baru kalau sudah ada lebihnya, baru beli-beli yang lain atau digunakan untuk hal yang lain. Dalam urusan waktu, Anda mengatur urusan Anda, pekerjaan Anda. Anda sekarang waktunya ini, nanti mengerjakan ini, nanti ngurusin ini. Itu juga bagian dari tadbir, mengelola waktu. Jadi waktu kalau dikelola dengan baik, niscaya akan berkah. Orang kalau bisa mengatur hartanya dengan baik, bisa mengatur waktunya dengan baik, tanda bahwa dia akalnya sempurna. Orang-orang soleh zaman dahulu, kalau Anda lihat sejarahnya, mereka benar-benar bisa mengatur segalanya. Bisa mengatur waktunya, bisa mengatur ekonominya, bisa diatur dengan baik. Anda lihat dulu bagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, bagaimana Sayyidina Ali radhiyallahu, khulafaur rasyidin semuanya. Anda lihat bagaimana mereka mengatur segalanya, mengatur uangnya, mengatur keuangannya, mengatur waktunya, sehingga semuanya berkah. Nabiullah Yusuf alaihissalam, bagaimana dulu tadbir beliau mengelola makanan, karena beliau dulu itu kan dikatakan 7 tahun subur, lalu 7 tahun setelahnya paceklik. Nabi Yusuf ketika subur, ini hasil buminya dikelola dengan baik, dijaga dengan baik, disimpan nanti untuk dengan cara yang pas sehingga menjadi awet dan bisa digunakan 7 tahun untuk menutupi 7 tahun paceklik setelahnya. Lihat, inilah husnul tadbir yang harus kita contoh. Akhirnya Allah SWT berkat dengan Nabi Yusuf menyelamatkan banyak sekali umat manusia saat itu dari kelaparan. Banyak negara yang terselamatkan dengan husnul tadbirnya Nabiullah Yusuf alaihissalam. Jadi seperti inilah pengelolaan yang baik. Tadbir itu kita sadar tentang akibat. Jadi kita melihat jauh ke depan. Oh, kalau dikelola seperti ini, nanti ke depannya akan seperti ini. Kalau dikelola seperti ini, nanti ke depannya akan seperti ini. Namanya tadbir. Anda sadar ke depannya akan seperti apa. Dan ketika Anda diberi karunia Allah Subhanahu wa taala husnul tawaddud, bisa mengambil hati perasaan orang lain, mudaro, Anda bisa soal yang husnul soal, bertanya yang baik, Anda diberi karunia oleh Allah husnul tadbir, niscaya hidup Anda akan mudah. Anda mempunyai akal yang sempurna. Semoga Allah SWT menjadikan akal kita sempurna, menjadikan hati kita bersih dan bening, menjadikan kita orang yang mendengarkan kebaikan dan bisa mengamalkannya dengan keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والله يغنى بالعلم وزينا بالكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية وحقنا بالاستقامة بجاه النبي محمد وعلى آله الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الحمد لله وصلي وسلم على سيدنا اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء.